Tuiṭum ih kan zir dingmi cu rapture timi thu a si ding. Hmaisa ah a sullam simfiangnak kan nei ta ding. Laksoh timi kan ṭongfang cu Mirang in rapture tiah an ko. Hi rapture timi ih hrihram ngaingai cu Latin ṭong rapere timi ihsi rami a si. A sullam cu hmunkhat ihsin hmun dangah thleng aw tican a si. Thesalonika bung 4 cang 15 ihsin cang 17nak ah khan kan hmu thei. Pentecost ni ihsin mithiang lawr karlak ih mithianghlim pawl hmuahhmuah kha laksoh kan sinak ding thu a si. Himi pawl ah zo pawl an tel ding? A teltu ding pawl cu amah Bawipa Jesuh Khrih rori a si ding. Cun vancungmi singil pawl an tel ding, himi ah khan Michael a si thei. Daniel bung 10 cang 13, cang 21, bung 12 cang 1, Jude bung 9, theih a theih mai. Kuatkhat Thesalonika hnenih cakuat bung 4 cang 13 ihsin cang 18 tiang kan siar asile, zumtu hrekkhat pawl zumtu thi an mal tuk lai ruangah a riah a sia. Thesalon pawl in ral tam zet an nei. Tirhthlah bung 17 cang 5. Hrekkhat zumtu pawl cu thah tla an tuar. Paul kha Thesalon pawl hnenah hin zarh thum lawng a caam. Asinain Khrih ratsalnak ding thu ṭha zetin a zirh ta hai. Thesalonika kuatkhat bung 1 cang 10, kuathnih Thesalonika bung 2 cang 5. An cohlang ko, asinain an rual an thih tikah an riah a sia in an tuar zet fawn lala. Paul in a sim haimi cu, nannih hi Pathian thei lotu pawl bangih nan riah a siat ciamco ding a si lo. Ziangahtile Khrih a ra sal tikah hi a itthat thi pawl hi a nung laimi pawl thawn van ah Bawipa Jesuh kan tong lai ding, Bawipa Jesuh Khrih kan ton lai ding ruangah a si. Ruahsannak nung kan neih ruangah zum lotu pawl bangin kan riah a siat ve ding a si lo. Cuih ruahsannak nung kan timi cu Khrih kanmah amah hnenih tel ve ding ih laksoh kan si venak ding a si. Curuangah a fiang zetmi cu khai zumtu thi pawl kha van ah kan tong sal ding timi hi a si. Khrih ah itthat. Kan Baibal hmun hrekkhat ah hin a simmi cu zumtu thi pawl hi Khrih ah an itthat timi a si. Itthat asilole sleep tican cu zumtu thi pawl an si. Ṭhimnak ah Jesuh in Lazarus ih thihnak kha a itthat tiah a ti. John bung 11 cang 11 ihsin cang 13nak ah khua ih kumkhua in a thi lanta lo ding. Khrih a ra sal hlan sung cu a taksa ruang a cawl hrih tinak a si. Paul ih zirhmi cu kan thih ih caan thawkkhatte ah kan lungawi tuk leh ding a ti. Ziangahtile kan thlarau cu van ah Khrih thawn um tlang dingin laksoh a si ding ruangah a si. Filipi bung 1 cang 23nak ah Paul in hitawk ih a simmi cu zumtu thi pawl hi a hnenah a lak tel cih ding timi thu a si. Paul in hi pawl hi a zirh, ziangahtile Bawipa Jesuh in a rak zirh ruangah a si. Kuatkhat Thesalonika bung 4 cang 15nak ah Thlarau Thianghlim thlah a sinak ding thu Bawipa Jesuh in a tiamkam aw. Cun amah Thlarau Thianghlim in hmailam thil thleng dingmi in hmuh. Paul in hi nganca pawl a ngan tiangah hin Apostol pawl in hi thutak hi an thei hrih lo. Kan zir hmaisa dingmi cu tui a nungdammi pawl hi a rak thi zotu pawl laksoh an si hnu lawngah van ah laksoh kan si ve ding. A rak thi hmaisatu pawl an tho sal ding ih cu ṭheh hnuah kannih a nungdam pawl cu hmakhatte ah tidanglam kan si ding. In hmuaktu Khrih Jesuh thawn van ah laksoh kan si ding. Hmailam ih thil thleng dingmi a sangsang pawl hi Pathian in famkim zetin a thei sawn. Ziang a cang hmaisa ding ih cu ṭheh ah ziang a cang ding, netabik ah ziang a cang ti khal a thei cia ṭheh. Pa Pathian ih thuneihnak huham siseh, thil hmuahhmuah hi famkim zetin amai control mi an si zia khal fiang zetin in theiter a si. Authawm phun thum. Bawipa Pathian kha van ah laksoh a si ih amah rori a ra sal ding. Aw phun thum a um ding. Aw ring thawm kan thei ding. Vancungmi aw, Pathian tawtawrawt aw, Pathian tawtawrawt aw. Kuat khat Thesalonika bung 4 cang 16. Pa Pathian in a mi pawl tho dingin le amah tong dingah thu a pe ding. Jude cang 9 ah Michael hi uktu hotu a sinak ding a tarlang. Amah hi Israel miphun pawl hrangih raldotu hotu a si. Daniel bung 10 cang 13, cang 21, bung 12 cang 1, Thuphuan bung 12 cang 7. Israel sungih mi pakhat sangsang in mipi pawl pumkhawm dingah le hmailam ih feh dingah thu a pe ding. Mipum Siarnak bung 10 cang 3, cang 5, cang 6. Kan hrangih a rat sal tikah tawtawrawt aw thawm ring zet kan thei ding. Curuangah kan hmuhmi cu Bawipa Pathian cu au thawm thawn a ra ding. Khristian a thimi pawl an tho ding. Amah le a nungmi Khristian pawl mero parih amah thawn tong aw dingah kan pumkhawm aw ding. Khristian a rak thitu pawl thihnak ihsin Bawipa a rat tikah an tho sal ding timi thutheih hi theih ṭha zet a si. A nungmi pawl in tawtawrawt aw thawm an thei ding. Cuṭheh ah amah thawn van ah Bawipa tong dingin lakso kan si ding. Filip kha ramcar ih a hnaṭuan a ṭheh hnuah Pathian Thlarau in a lak. Tirhthlah bung 8 cang 30 le cang 9. Voi le khat asilole hmunkhat ih laktlangnak ding thu ah Pathian Thlarau hi caktawk tak a si ti thei fiang uhsi. Lakso kan si ṭheh ding. Bawipa amah rori cu au thawm thawn, vancungmi lu bik ih au thawm le Pathian tawtawrawt au thawm van ihsin a rung ṭum ding. Cule Khrih mithi pawl cu an tho hmaisa ding. Kuat khat Thesalonika bung 4 cang 16 ihsin cang 17nak ah kan hmu thei. Hi thil ropi pawl tarlangmi pawl hi rapture asilole lakso kan timi cu a si. Ziangahtile Pathian ih huham thil ti theinak thawn lakso kan si ding. Cun hihi thlengawknak translation ti ih kawh theih khal a si. Ziangahtile kan zatein kan thleng aw ṭheh ding. Hebru bung 11 cang 5nak sungih Enok lakso a si bang khan lakso kan si ve ding. Thlengawknak thu cu leh hnuah kan zoh zir leh ding. Rapture kan timi cu zumtu pawl ih sunlawinak taksa, thinlung, thlarau a zatein Bawipa cu mero parah kan tong ding. Kan taksa ruangpi hi mero parah ziangtin a thleng aw thei ding ti hi mangbangza thil pakhat a si ve. Asinain kan hngilh lo dingmi cu Pathian cahnak huham in ti thei lo a nei lo ti hi a si. Thihnak thlan sung ihsin mi a kaitho thei, cubangin mero parah a lakso thei. Kan thlarau lawng van ih feh ding a si ahcun zumtu pawl thihnak ihsin kan tho sal lo ding. Kan thlarau cu van ih a um zo ruangah kan taksa thawhsal a ṭulnak a si. Korin kuat hnih bung 5 cang 8nak ah khan kan hmu thei. Bawipa thawn kumkhua in mero parih Bawipa thawi kan ton awk leh tikah ziang a cang vivo ding? Amah thawn a kumkhua ih kumkhua in kan um tlang ding pante. Cucu amai duhmi le cakmi khal a si. John bung 12 cang 26, bung 14 cang 3, John bung 17 cang 24 sung khalah amah thawi um tlang dingah thla a camnak kan hmu thei. Kanmah thawi um tlang ding cu nuam a ti ih kannih khal amah thawi um tlang hi nuam kan ti ve leh ding. Van ahcun sual a um nawn lo ding. Ziangtik hmanah sual kan tuah nawn lo ding. Bawipa Jesuh kan hmu ding ih amah vek kan si thlang ding. Kuat khat John bung 3 cang 10nak sungah khan kan hmu thei. Van ih a um asile van ah kan um ve ding. Leipar ih a um asile kannih khal kan ṭum ve ding. Amah thawn kumkhua ih kumkhua in kan um tlang ding tinak a si. Kuat khat Thesalonika bung 4 sungih mangbangza thutiamkam kan hmuhmi cu a mipi pawl hrangah a ra ding ih amah thawn kumkhua in kan um tlang ding. Ziang natnak so tuini ah na neih? Harsatnak le retheihnak a phunphun kan tong tla a si men ding. Leitlun minung pawl in in hua in in hrem rero tla a si thei. Thoharh uhsi, Bawipa a ra ceng ding. Kuat khat Thesalonika bung 4 cang 18nak, zumtu hrekkhat cu ngaihthah zetin an um men. Leitlun thawn an rualpi ṭha aw. Ziang ruangah hitin an um tile Pathian thucah an lun lo ruangah a si. Rom bung 12 cang 2. Ralrin pek an ṭul ih anmah le anmah an thianhlim awk a ṭul. Kuatkhat John bung 3 cang 3nak. Zumtu dang an si le Khrih hrangah teimak suah in hna an ṭuan. Mihlo Khrih hnenah an hruai, harsatnak tuartu pawl tha an pek, a kuaimi pawl an remṭha, a tlumi pawl an tung ding, thi ding ih an hruaimi pawl runsuak in le Khrih a ra cing ding a si ti pawl nasa takin an zirh vivo a si. A thleng awmi taksa pum. Kuatkhat Korin bung 15 le cang 50 le cang 1 in 50 le cang 4 tiang kan siar pei. Hitawk ih an zirhmi a muril bikmi cu kan taksa pum cu Bawipa a rat tikah a thleng aw ding timi hi a si. Apostol Paul in hi thu hi voi hnih rori a sim, cang 50 le cang 1 cemnak le cang 50 le cang 2 cemnak lamah a sim kan hmu thei. Hi thlengawknak hi thawk le khat, mitṭhep kar khat, second 1 sungih cang dingmi a si. Hi thlengawknak hi netabik tawtawrawt aw thawm kan theih Khrih a rat tik caan ah a si leh ding. Kuatkhat Thesalonika bung 4 cang 16 sungah Bawipa tawtawrawt timi kan hmu thei. Pathian Thlarau Thianghlim in netabik tawtawrawt a timi kha a si. Kuatkhat Korin bung 15 cang 50 le cang 2. Kan theih zo bangin zumtu thi hmaisa pawl an tho ding ih kan taksa ti danglam in a um ding. Cu ṭheh in mero parah lakso kan si ding. Korin kuatkhat bung 15 sungih kan zir vekin thihnak rori khal siatsuah in a um ding. Cang 26 le cang 50 le cang 4 kha kan siar si le fiangten kan hmu thei ding. Asile ziang tikah, ziang caan ah rapture a thleng ding? Rapture timi hi Bawipa Jesuh hrang le zumtu kan hrangah duhnungza mangbangza thil thleng leh ding a si. Ziang tikah a si leh pei, ziang tikah Jesuh a ra ding, ziang tik cekci ah a ra ding ti kan thei lo nain a rat salnak ding caan hi a rei nawn lo ding, a nai tuk zo a si. Bawipa Jesuh rori hman ziang tik caan nazi ah a ra ding ti a thei lo. Zohman in ziang tikah Khrih a ra ding ti an thei lo. Vancungmi pawl khal in an thei lo. Pa Pathian lawng in a thei. Mark bung 13 cang 30 le cang 2nak ah khan kan hmu thei ding. Leh hnu deuh lawngah Bawipa in a dungthluntu pawl hnenah hmailam thu pawl cu Pathian ih kut sungah a um thu a sim hai, Tirhthlah bung 1 cang 7nak sungah. Ziangkhal va sisehla Pathian in rapture ṭheh ah ziang a cang ding ti tam zet a sim ko. Hi pawl hrangah Khrih in van ih timtuahnak a neih reronak khal kan hmu thei. Mi hrekkhat in a rat salnak ding thu le nithla pawl a tikcu caan an pek, asinain ziangtal a cang ta lo. Pa Pathian ih tikcu bikhiah a thlen hlan lo cu thinsau zetin kan rak hngak ṭanṭo a ṭul. Khrih thuṭhennak tokham. Khrih a rat sal tikah cun zumtu pawl an lungawi zet ding. Asinain mi ṭhen hrekkhat cu midang pawl hnakin an lungawi cawng ding. Baibal in fak zetin rapture ṭheh ah ziang thil pawl an cang ding ti in zirh. Cucu Khrih thuṭhennak tokham tiah kawh a si. Rom bung 14 cang 10 ihsin cang 12, kuathnih Korin bung 5 cang 8 ihsin cang 10. Pathian Fapa hmaiah thuṭhen dingin kan zaten kan ding ṭheh ding. Mi tam zet cu amah lungawiter dingah thih khuhhran hriah in hna an ṭuan. Cuih pawl cu lawmman ropi zet an dong ding. Zumtu diktak hrekkhat cu sualnak an tuah ih leitlun thawn laicin awknak, rualpi ṭhat awknak an nei. An kumkhua nomnak an sung lo ding nain lawmman an sung ding. Korin kuatkhat bung 3 cang 15nak ah khan Khrih a rat sal tikah mithianghlim zumtu diktak lawng van ah an kai ding. Cun a hmaiah thuṭhen dingin kan ding ding. Asinain Khrih a zum lotu pawl hmuahhmuah cu tokham rang thuṭhennak hmaiah an ding leh ding. Hihi ṭihnungza ngaingai a si. Lawmman. Thuṭhennak tokham, Bema Seat Judgment ah ziang a cang ding? Baibal in lal lukhum le lawmman thu in zirh. Zumtu hrekkhat in dingfelnak lallukhum an dong ding. Kuat 2 Timote bung 4 cang 8. Hrekkhat in sunlawinak lallukhum. Kuat 1 Peter bung 5 cang 4. Bawipa in kan thuhla cipciar in a thei ṭheh. Zo in ziang vekin hna a ṭuan ti tiangin a thei ṭheh. Ṭha zetin hna a ṭuantu khal a thei. Zumtu hrekkhat pawl ih kan theih dingmi cu, na ti ṭha riai, nang cu siahhlawh ṭha le siahhlawh rinum na si timi a si leh ding. Matthai bung 25 cang 21, cang 23. Himi ṭongkam hi zumtu pawl in an theih tikah nasa takin an lung a awi ding a si. A dik lo a si ahcun Bawipa in hi ṭongkam hi a ṭong lo ding. Zumtu hrekkhat cu an tikcu le an caan an hmang ral ih Bawipa ih hrangah zianghman tuahmi an nei lo. Rundam an si nain lawmman an dong lo ding. Korin kuat 1 bung 3 cang 15. Tuihsan hi lawmman le lallukhum hrangih ṭuan caan a si. A tlai vivo mei ding. Bawipa ih hnenah kan pumhlum in ap aw in ziangtin a hna kan ṭuan ding ti a hnenah kan dil ding a si. Hrekkhat zumtu pawl cu vancung ram ka thlen takah a tawk tiin leipar ah daithlang zetin an itthat ih daithlang zetin an um. Pathian in in rundamnak hi taktakte ti ahcun vancung ram ih kan kai men lawng a si lo. Midang hrangih nung dingah le midang ih nun an neih theinak dingah, midang hrangah nasa takih mi va rian dingah in rundammi sawn kan si. Ṭuan dingih rundammi kan si timi theifiang in vancung ram khalah Jesuh Khrih lungawi zet le hngakhlap zet ih a tong theitu kan si theinak dingah leilung tlun ih nomnak, leilung tlun ih nomcennak pawl hmuahhmuah tan ṭheh in amah Pathian hna lawng a ṭuantu kan si ding hi a thupi zet a si. Leilung tlun hi cu duh tlak a si lo, tlaihsan tlak a si lo. Thlakhat sung a dam dingmi fala mawi zet nupi ih neih duh vek khi a si. Leilung tlun hi cu a mawi zet, a ṭha zet a si nain kumkhua a hmun lo dingmi a si. Kumkhua kan hman lehnak ding sawn cu vancung ram ah a si. Himi hi liberal pawl hrangah cun a cang thei lo a si nain Pathian hrangah thil zianghman a harmi a um lo. "With God, everything is possible," timi kha, Pathian thaw cun ziangkim a cang thei timi kha kan rinsan pei uh. Zumnak tel lo cun kan Baibal ca khal hi hnahkhatte hman hi na kau suak thei lo ding. Cucu Norman Geisler khal ih a rak simmi a si. Zumnak thawngin kan hmu thei, zumnak thawngin kan cohlang thei a si timi hi kan thinlung ah hnget zet ih kan pum ding hi Pathian thu thawn thazaang kan pek awk duhmi si. Kan zate hrangah Pathian in thar in thluasuah malsawmnak in peksak seh. Tampi kan lungawi. Lungrual tein Bawipa rian uhsi, khat le khat kut kai aw in, lungrual tein Bawipa rian uhsi. Hi thuanthu a mawi kumtluan. Jesuh thu in cahmi u le nau ruat hman, khat le khat duhdawt awk ding a ti. Cutin ka dungthluntu nan sinak a lang ding. Pathian min a sunglawi lawi ding a ti. Lungrual tein Bawipa rian uhsi, khat le khat kut kai aw ih, lungrual tein Bawipa rian uhsi. Hi thuanthu a mawi kumtluan. Thutak kan phuannak ah thinnemnak nei in, thuaidarnak lawng in leitlun a nem. Ziangkim kan tuah ṭuanmi sankhuk man nei dingin, thuaidarnak thawn lawng in siseh. Lungrual tein Bawipa rian uhsi, khat le khat kut kai aw ih, lungrual tein Bawipa rian uhsi. Hi thuanthu a mawi kumtluan. Lungrual tein Bawipa rian uhsi.